Kunba pra eneka koi, "Moi to church jabole mon nai, kile mane itu church te besi dhongi khan ase, noha manu khan ase, bhal manu nai." Hosa, church te sob to bhal manu nathake. Sob to bhal manu nathake. Kuntu bi organization te sob bhal manu nathake. Kuntu bi society te sob bhal manu nathake. Kuntu bi bosti te sob bhal manu nathake. Hoile bi na, itu bia manu khan majote bhal manu bi Ishwar kam kora khan ase to. Apni bhal ase to, apni church ase. Apni bhal ase, apni janibole pari ase, age te ahibi na. Ami ke eneka organization dekhai dibi, juntu jaga te hoile wicked manu nai. Juntu jaga te hypocrite khan nai, dekhai dibi. Kuntu bi napabo. Apni aru moi sob jon mangso pra jonom hua laga ase. Apni aru moi perfect nai. Hoile bi na, ekta church he perfect banai. The church is made up of people who are not perfect but are being perfected. Church bi sob perfect nai hoile bi Ishwar pra he perfect kuribole paribo. Itu perfect kuribo karone he itu jinda Ishwar la kotha di kene ase. Praise the Lord. Acha, Sunday aile bishi manu eneka bhabna, "Kile jabo na church? Aji to ghumabo, ghuma laga din ase. Aji to picnic te jabo. Aji to mota maiki to berabole jabo. Nohole bi aji to eneka jabo, itu jabo." Itu bia nohoi de. Jabo lage, berabo lage, bishi bhal ase. Hoile bi na, apni juntu kotha choose kuri ase, itu apni captivity te jai ase. Apni phasi ase activities khan para. Apni laga important kotha para apni phasi jai ase. Let me tell you one thing here. Ishwar laga presence te aibo karone sacrifice dibo lagibo. Praise the Lord. Ishwar laga worship te aibo karone sacrifice dibo lagibo. Ishwar laga mandir te aibo karone sacrifice dibo lagibo. Sacrifice nadi kene convenience bisrai ase koile apni Ishwar laga church hobo naparibo. Apni convenience bisrai kene church te ahi ase niki? Aji to sob free ase, eko kam nai. Chalo church jayega. Eneka hoi ase koile apni hosa bi worship kora nai Ishwar ke. Hoile bi apni church ahi ase koile aji bi kiman manu sacrifice di kene ahi ase oh. Kiman ta business ke, excuses khan ke ami khan morai dibo lage. Itu ke, excuses ke itu khotom kuri dibo lage. Kile mane, we have to sacrifice many things to come in His presence. Tai laga presence te aibo karone besi kotha khan tu hole apni aru moi para sacrifice dibo lage. Abraham bi nijor laga bacha ke sacrifice dibole age te jaise, itu ke worship koi thake. Praise the Lord. Apni bi bishi sacrifice dibo lage, tai laga worship koribo karone. Are you ready for that? Ki apni itu karone ready ase na nai? Na apni convenience bisrai ase? Duita point koi kene khatam koribo. Reason to attend the church. Church te ahibo laga reason number one, to receive the rhema, the word of God. Church te aji apni aru moi aha tu hole number one reason tu ki ase? Ishwar laga kotha khabo karone. Ishwar laga kotha lobo karone. Juntu manu Ishwar laga kotha naloi, itu eku bi nohoi. Hobo pare tai noble manu hobo pare, dangor manu hobo pare, buddhi thaka manu hobo pare, rich hobo pare, hoile bi Ishwar kotha nai, apni eku bi nai. Church ekta bachibo karone, apni aru moi church ase to na? Church ekta bachibo karone Ishwar laga kotha lobo he lagibo. Matthew chapter 4 laga 4 te koise. Lobo he lagibo. Tetya he church ekta to bachibo paribo. Number two, corporate worship. Jama hoi kene worship koribo lage church te. Itu Ishwar laga agya ase. Jetia jama hoi kene Ishwar laga prashansa kuribo, aradhana kuribo, mahima kuribo, praise kuribo, tate Ishwar laga heaven laga atmosphere tu hole jonom hobo koise. Praise the Lord. Heaven laga atmosphere thaka church ase na nai? Heaven laga atmosphere thaka, heaven laga itu hawa pani thaka, heaven laga itu presence thaka church ekta tu hole misa nakobo to. Manu ke naphasabo to. Manu ke morabole nabisrabo to. Hingsa nokuribo to. Na, evil thing nokuribo to. Dushman nokuribo to. Hoile bi forgiveness kuri kene jabo. Heaven laga presence buka church ase apni aru moi. Number two, Iron para apni aru moi ke jeneka sharp kore, eneka hai Ishwar laga kotha para moi khan ke ki kore? Sharp kore koi kene apni aru moi ke Proverbs laga 17 te koise. Ami khan itu kotha sai kene aji ami khan khotom kuribo. There are some people who always talk what is wrong with the church. Eneka wala church bi besi ase. Hodai church laga bia he koi. Ketiaba to bhal bi koi kene sabi. Kile mane apni church ase. Number 2, apni ki Ishwar laga kotha para sharp kuri ase koile, dhar kuri ase koile, hikai ase koile, hikka di ase koile, loi lobi, itu apni karone ase. Manu khan aji best church bisai. Let me repeat once again. People are always looking for best church, best leader, best pastor, best board. Oh, hallelujah. Ami ekta kotha koi dibo. Apni best church hobi, aro apni kuntu jaga te jabo, itu best church hoi jabo. Praise the Lord. Apni best church nohole, bhal church ke bi bia kori diba apni, hoshiar thakibi. Itu karone apni church ase, first you have to be best. After that, apni laga berai kene ja laga bi best hobo. Repeat koribole mon nai, ete kobole thaka toh hoile. Manu khan best church bisrai ase koile, apni he best church hobo lage. Aru itu best church koi thaki de. Aji ki kore? Best pastor. Pastor tu hoile best hobole ekdom alag kuri kene, politics kuri kene, nohole bi election lari kene aha nahai pastor tu. Pastor tu Ishwar pra dia laga ekta gift ase. Aru Ishwar pra appoint kora laga ekta pastor ase, ekta leader ase, ekta deacon ase, ekta deaconess ase, ekta leader ase, ekta women leader ase, ekta youth leader ase. To Bible te koise, juntu para ekta church ke against kuribo, tai moi ke against kuribo koise. To please don't do that. Church, not only the pastor. Church. Paul para ki korise? Church ke dhori kene, Christian manu ke dhori kene jail te halise, mara bi marise. To Ishwar para koise, "Paul, moi ke kile iman dukh di ase?" Damascus laga road te Paul ke Ishwar para koise, "Paul, moi ke kile apni iman dukh di ase?" To Paul para koise, "Parmeshwar, moi apni ke kitia dukh dise?" To Ishwar para koise, "Juntu manu ke apni para dukh dia ase, itu moi ke he dukh dia laga ase. Kile mane, juntu manu apni log pai ase, itu moi ase," koise. Praise the Lord. Sabi na? To best ami khan hobo lage, and everything will be best. Hallelujah. Respect church. When you respect church, you will respect God. Jetia apni church ke respect kuribo, Ishwar ke apni respect kuribo. When you respect, you will receive blessing. Hallelujah. Number 2 point. There is no big church or a small, because same God is in all church. Chutu aru dangor church nohobo, sab itu Ishwar laga church ase. Number 3 point koi di ene khotom kuri dibo. Roman chapter 12 laga 6, 1 Corinthians chapter 12 te eneka koise, apni para juntu gift pai ase na, itu gift ke cholabo karone church he ekta jonom hoi kene ase. Praise the Lord. Itu gift juntu apni paise na, gift, Ishwar para juntu gift paise. Bisi gift khan ase, pori kene jaile bisi bhal hobo, thaki chole bi time nai, moi imane khotom kuribole mon ase. Time nathaka karone pora nai. Poribi. Tate koise teaching kora laga, counseling dia laga, shepherd kora laga, na prophecy kora laga, manu ke mila laga, dia laga, itu poisa taka dia bi Ishwar para dia laga ekta gift ase, itu gift ase. Hospitality kora, itu bi gift ase. Kunba ke encourage kora, itu bi gift ase. Hallelujah. Itu bi gift ase. Itu gift tu kot cholabo? Church te cholabo. Michael Jackson kot para jonom hoise? Church parai jonom hoise. Ekta church para jonom hoise de Michael Jackson. To apni bhal gift tu church te apni cholabo lage. Ekta summarize conclusion kuri dibo, aro ami khan prarthana te jabo. Church is an appointment with God. Church tu hole Ishwar logote appointment kora laga jaga ase. Praise the Lord. Ishwar ete apni ke hodai rukhi ase etu church te, jama hoa jaga te rukhi ase Ishwar apni karone. Church is an appointment with God. If you lose your appointment, you lose everything. You lose your petition. You lose your request. Na apni ki loi kene jabole ase na itu appointment pa manu laga osor te, itu sob harabo to apni tate na jaile. Apni karone Ishwar rukhi ase. Church is a appointment with God. Apni jama hobi to, Isor tate appointment ase.